Minero. Iye na lia likoliki kwa lia tere kumuina lini lia tere kuwaiga eba ya bikuru. Wai karansa yuru. Uika toke ende standard 8. Tumawe chiko enda form 1. Mete ndege kangeji. Akero Manchester United yaluwa kane timu ende kuro Sheffield. Ingi yako gara tuachora baba keigo tu abakora chi state funeral lakini tutaingo korera abantu bandi. Radio Vuna 102.0 FM karibu sana naende somoro beli mukana obumurai muna botambe gato gotebanga igokonya tegerere megano yabarai baito chinga kina barabu banye tegerere te kama koidaga no konyori megano yabarai korwa se serikali abarai korwa se byombe bitali bya serikali abarai korwa se nsemo yobonchereria nabaigo abarai korwa ase ebyombe ao nase bitukorero ninde no mo raiga oro omosomi gose academician nabaigo ore omoriki webitabu nabaigo omworokia kunyara kubaga gutumanya manga seka gatere gatambe oyo no mukana bumurai nche bakondukanya chai Brian kerongo kuarigania daktari ase chi studio chetu cha Radio Vuna 102.0 FM karibu sana. Asante. Dr. Charles Tinega. Yes. Biamono murai amino mo moralia. Tiganjake gotebanga biamona sukunkaribisha se studio yetu gaiga Radio Vuna. Yes. Ande nabondo chinga ne station egene to korama ya sana sa bagusi. Kina tebiri ona ndentebenga incherero kunande gaiga ngogete. Asamalieta yongoro ku Dr. Tinega Charles Ntabu. Dr. Charles Ntabu no yomobo asaba ali mutubu atase Kenya. Alright. Twasomia si university, twasomia si college, andi twabatoko ba tukurwa guidance kuchia sabana n'abantu andonzi. Alright. Asumuga no moke omurai ngolenga mini murali no nganchire ntebe. Ngoche turabo. It's okay. Lakini daktari mete abange kero bako gulita daktari bamete ngano muntu kurwali nyagitari timeti ase faida yo andako yo tameti kero kurunga doctor. What does it mean? Biamono kero eliete linkuruku doctor ni elia masomo. Alright. Masomo yoga somia. Yani kero bwate PhD. Okay. Doctorate. Igono guikoso mukuri kurwe primary ogende secondary okole andi njibona singa kituntu achite class kya grupu nga A level, advanced level. Okay. Ikyukere form 5 form 6. Ogende university okore degree entangani, bachelors. Kero kwa yekolire ogende nando kole degree ende kurukwa masters. Igobona gwachakire ko ligereria se line geteyemo. Tali ebyonsi byakine se line yemo okuligereria na kumanya ngakia ebe bintu bire so mulimo yo. Unabona nje nkuligereria samanga na history na guidance and counseling unabona tuliga. Lakini kero wa kulikuruga kwa se line ya masters wonungu school mutu nande waso line ende ere ya PhD. Ingolenge nere yo mwiso kabisa sa masoma ikirete kibintu ibinde bono toko koresa oliyo butuki na koteba nga ikina kenyolire kirega. So inje bono gosoma kwa netali kuri wo kurwalia nje ndo gosoma nsomereta mangana history kurwa masters ngakora na PhD. Bono igonguru kwe daktari nere title okwegwe kero wakulire eleve yibona ya masomo. Okay. PhD meteneri ya basaba bakatenga permanent head damage. Damage no bakonyeruka igo. No bakonyeruka nga it is a permanent head damage. Akine neri buna wabeka basaba bakobeka. Intu bono tokeranga ndende permanent head damage. Damage go chigosali obongo bwo chigosalika. Angalinde bono ngonyara turi koboro. Akina amasomo ali amaya kabisa gosoma. Wakura naye guisa negetenga
ase gento gete gose se area gete ya masomo na nyikoli na kore research yoro ono naye kwa na boko nyara goteria abantu iguru ye area na na boko be authority abo nyara kwanira area kabisa na bono mboli iguru ya history na bongo gotego besanga yero bono no kwana ndonsi na inche na bombo atete omumu nyongo kabisa ene na boko ba quoted na bongo ba quoted ono no nyina sando sikina kwana iguru ye gento gete ndinere na bagotebanga kulingana na Dr. Tinega Kwanete esa uli yake obumanyi obunimbwate na incho bonena se area yani. Alright. Okay. Nimetekera okora PhD philosophy of doctorate whatever gwa specialties amangana history guidance and counseling. Yes. So what was your research title? Well, my research the title igere on African history. Okay. African history nkaligere limono igoro ya aba Kenya ngaki ba chiti bisa kuribia chiti bakabiga settle Kenya gaiga ngaki bia settle dimangana ki imboko nkiba abwate njiri nkaligiriria ga gwase bisa kubia Kenya ngaki biswete bi chete nane ngaki settle gaiga. Okay. Gati abo mugusinga gete mugusino ya mwobo kabisa ngirete bina rwete ko rwasa rwete agacha iga gonchokana abandi bakakolera kujikabyanga bakogenda kujya stokoro ka Loligolian bakakora kuira na gocha nandi bakacha kwa settle bono gaiga story. Okay. All right. Karibu na daktari asifu edeyo mutegereri tuirengo maigari kwa ibuli tu gujase baibuliki mbie muno nje na bunango kwanega no mugusi nando kwiburu kwanega ngwiboire bubasi nyangoso ko ligerere tigo chenjera ya Kilgols igonda saba basi omugitaurio tigo sinyomba cyaba basi njire kinyinge lakini nje bono ndi nyomba yo omugitaurio ono gaiga none ibuli tu ni 1969 nari nyiboire ngakina nabona nateba nkagenda kisukuru kyankagagwe lakini ase family ye yeito tata kurukutinega tuibwira abantu nanororo bamura tuli batano nabaisike bakaba babire abantu bonsi no bari except yo mumuro maneno cha agasiro mwaka olenge 2016 ona abandi bonsi no tuli ase abaibuli no bari abaibuli baitumbaroro lakini oyo mubono tialite mama. Alright. Oyito korokasike kusibaba. Aba nero tialite esauli tatere na asirite ingaki ya 1994. Okay. Kero tugochi bukole university actually njengolte university degree ntangani kongolte 1994. Okay. Ono gaiga intaraji gukora naliyo mwaka tata asirite. Ono yororo no mungina baba nero tialite saba ibuli bane. Okay. Toresenga subwinga senkeli kwa ibuli twe economically what kind of a home yalinge nkayalinge kwenyara nkayalinge mabwaiga twa biamo no propriety nandeli swali na sekirisa ulire interesting asobugi mabwane tikante benga enkeli sina ibuli twe igona ibuli twe nkayo gotaka seito gali yawe abamanyete nyanguso yalinge asebo sere seba topakaine nabamanyi bono economic activity enene yalinga ororo ndatebe no kolisia chiombe na kolime bituma endagira nkeigo na mauga na bonto bondi mbwa kabeiro ororo inero ndatebe yalinge mecha economic activity lakini propriety tingo twara buoba koteba buna inchogo soma kwane esauli benchira yokonyora so muchite talinge igorubia igo kora tata talikire n'umungina mama talikire lakini ndugi akonyete muno ingakiria talibono no korosia okoenga amarua akurukubusa buse nero yale koengwa yaoniwa ekerebesa yamanye gutuka kuruoro twachire skuru kinte kituko twara bobo bundu bwensia sayo naba yalingi igonga ebusa nero twa mungina mama ale ko nyenga kabisa yaba kero yabeire basi noni ntunkoni twalingi baba tuoneria abantu bekenyoro ba balebya bateja bagoja linde basi bagole buseria ono kingana into yakabesa gatu kororo twachire skuru igo tulingi muchi unda tebenga numuchiyo manyitike nonye no konyora bune soda kunywa yalingi gintu mukonyora limoigo konyora gintu musi no mugati yani onyolenga kwanyora mugati ndi moigo igintu gitokoro nga mandazi
mandazi aya twakanyalire lituko lye Christmas Suku. esuku nali twakalire ebintu ebi kuline egali nono kubwa gwike yali kubuge pali mkoro yagarure kisi yagenda gokinyango saukiri goals egali yali kubatwamyoka nikurunka twenda para gutenena ego chikubuge oniga nabo tukuyubia sana abantu nale korora no bautakana no gotengere oniye gali nki alingi gintu kia raisi kucha kutoka nga kwa kwali kwirende umuchuyu ntwabwa none skuru twaba na ntwali kubeka bikoroto ingekeli wa kubeka bikoroto ekero inyalite lakini ntwono gente kyo nki alingorora abike bikoroto nabonda ate byomurali amino motegerelyo ngwito boniga nabantu baminta abaroro bamanyite nga form 1 ekero nchite inchi igona atachitinse boli form 1 skandal kwa gutagirona ndi kwa gurwe so iswa gurwe koroto kwabika lakini nchi na atachitinse amagoro nkagenda form 1 ngi mu mwako mugima pake kaera form 2 na ajite ko gurwe bikoroto mitumba nyali ngora bakagete bali gusona babo ali yonjira gite yo kwabika basi kwagende school iga thinkia so muchyoyo onye no kurara ntwabwate gitanda muntu kwali kurara eli yogete li alengeri kurutunse igo ne oburangeti obomo mwe bisya mwensi abana bamino balimo komochikolengana bamura mwarara buno bono nkunyora twe kurara nge naliko sauri obukendu bono liyo liri yabe kwango naliko burangeti tuetwa mambi bwake twagende school so buno bubugima twakinurete mochitolenge ole nchirende turate abana rero tokorora abana bali actually mugano doctor no mugano babantu abange bechinga kichi bakolemere mase serikali abange nona bali ababunge babasomere tamarwa lakini rero siku isi esegi ni igikire sana yasa abantu bakoyenga na bago bakonya echanga ni busa inclusive na timiti solution ni reli kegereze ye na nyiguri mnangonye gukina negenderete bakabono negenderete amaroi bado tanya gusira the truth of the matter chifambili nchiro amarwaya nara ko bakonya konyolendagira kera lituko nara ko bakonya umwana onyara ko bakakogende school timiti maybe in your opinion ngike bwente kunyara ko bakigokorwa in this regard abande bali bagotebanga binte bwente ko ba licensed muntu tonye nibuse yako ni rekini biego wete license yao muna muntu diwensi go operate ba what should be the solution? I thank you propriety umento umene bwa mangana mbolinga njinde twatanga maruna mabi ninjira tukunya tumia bono irende amarua buno natebire nandi buno naye kwa machiri koteba chi family chinyinge chi bikolie bikurake amarua ya noro bale okoli kwirinde noro bale gokinira muchito yota abwata actually amarubi yigo emechi emeke sana saba Kristo amarua yo bokongu aye bono na mochiri korora singa kiyabwango marua yatali marua ali akengiru kale wanyendiria ara marua ali makuru angana botwale gotebanga amaru tiagendere kobera umuntu kogenda osiba kuira na boye because nkwale konyorora isigo umuntu kujikunywa marua chinsa chiamambi abantu abakaka bali wiki chinsa usine chiamara wabekero baruri chigasi bamanya kujikunywa marua ali nandi nonye bali kunywa maru mona alengi nebusa ebusa ye nonywe nyinge effect yaye enchiraga kora umubiri tili muna echange gokora ekyuko yunga sande echanga ekero bono yachite gocha ekarukunkubukia onkubukia ngakero kwa nyuro gukwa lituko bogima tuikumanya asole so amarwa yokoranga ayarero ebintu mbire bikeigo byabikirworo bitali ebia usine sauli yo kutakanga abantu barosibesa bwangu bono kwanyora amarwa aburukaniwe bintu gite none uyo kunyanyi bono taigo chioba muntu muronge buyaigo namba ibere kwanyoranga amarwa ya akoroswa ne na se kwirende bebinyoro abantu bagonya kuna makuru mambya paka marogo batige gazi ebuseri akanyuru amatuka amange yalinge nyinge rero buse ite yoro rero igintu kikunyugu mono ne changa ire ndonye kurukunkubuke irati wenyukuru mambi paka marogo eito muntu bo tuko bwenzi nandi kubuga mambi nandi muito muntu yubo mugaso mugiba umuntu yoro chingo bale o maana se kenyoro oyi no muntu busa so nakitoko teberanga amarua inchomo nyene ise kobanga nakabusa kali gakarosigu nandaki musuku kwanyora kali chinga gichie chichinyangi eyegere gente kia sana lakini bono aburukanigo asalikire na marwanda aruri isiko bono achirega iga bakonyora abantu bakunywa abande bono kwanyanga bali benyalite bachire barabu babere licensed banywalia ngamaya
bugati chibesa gini chiri gora abantu ababataka batari kunyara pone sigi inabera abinga kintambe sana kujerwana paka mukolenga kiyama marwa sababu nereri umuntu yolensa otabugati besa chiaye buyego kogende pa aguli bosene pia taska aguli bosempilisina achikunyuga chibesa chiri iguru nere nata kitikunyuma ite akantu kitama marwaye utaka kunywa marwaya tabwati besa guchiraria ukolire kogenda asechanga elia gusibaga keiga kamutindi akolire litukeli bono it will be very hard gukora marwaya onye tu gukora marwaya make yatura akoro butaka bono ubutaka boko era twensi twenyale tumeko genda rori kunywa marwari arosiri buya apimire buya ekere gukunywa ukomanya ngatari guchigotwara effect negative effect mbemo no somobere so na bongo karora propriety. All right, yes, kwanywire daktari asinara alika wangwari Nairobi akurunga madiaba abantu bakonywe busa 24 hours. Yes. Abantu bechira nitoko bugani yo kayo bana andurigeria abantu bali umete nabakorora level y'abantu bali bono baliga. All right, daktari tuiringo skuru y'uboroso ngaiwa somete ya mono inchego akirite skuru ekuru kunyanguso ekero najete nyanguso 1977 tukasoma kirasi yemo n'abana bandi na kirasi ibere kero nachigukora kirasi ibere skuru wende gachakwa yekenyoro seito nyanguso yaringi kenyoro gekuru kuyo nya bondonya na inchendo munyansiaga one kero skuru nyancha yachaka onyansiaga abayibuli bakatenga bona abana bekinyerukia onyansiaga gwikamo gende mukigo cyake skuru iyo ya bunyanja igakabira ka skuru agasini sana kali kuri kunyabigo nyabigo karama gina igoro se bigo bigotoka I think no manyete bigo bigo turabiroke geko chinsakara chiriji okonya chinde chimbaliri chikonya gwito mutuli ogachikonya gali omutu akaskuru akanoga chagitaka sinini gakuru kunyabigo bona kero liriga chiko konenea tukarangirwa gutogende tuosoro inche kagenda kirasi isato nyabige yakini gachenji bone garukubo nyanja ngasoma umwaka uyu paka ngacha gukora amatemu 1983 nari nkorete kurubo nyanja nkamanya kogenda skuru ya secondary yakini saluwa kwanera skuru y'oboroso I think skuru y'oboroso primary bono nasome skuru ibere nyangoso primary na rere ko kunyangusu lakini tu aliko nyeroka nyanguso aya kuruoronga cha skuru ekuruku bunyanja yachagite ko kunyabigo ekero twasoro wone yatwara kirasi nye isano gochigoro ekaruku bunyanja primary school naona kolete 1983 nari nkolete kirasi sano ibere. Yes. All right, maybe what are some of the memorable experiences okunyora korase skuru y'oboroso nakyo bugima bwaringe? Thank you bindone binge ngonyora se primary area nambe ya mungu nyoranga etu abwate esukuru abalimu balinge tube binyoro mbalinge balimu bange kurwale except for mwalimu ya mutu abwate olenge omuganda olikuru kumubiru mubiru nere bwikolengo mwalimu nande olikukwana igesongo aba bandi bonsipi nekigusi kialiko gambo esukuru yenko nyinyoro bya sane sauli nenga kie asogo ikaranza intuntu abwate birogo biego bono rera abana bagotwara bige nali aliko ligigwa lyatere kumuina rinde lyatere kuwaiga ebaho yabe kuguru we karansa iguru aye yende yale twenga ebwa amagina manene ake yabe kumutu yawo yaba no kulikira esukuru yenja abwate enga kieli ndu togotebanga nebwate mirangu aya ngo cyasa mangana yo gosoma bono monese bitabu serikali yali kuru bitabu bionsi actually history bugu cyale ngo story obuya twale gosoma na chikaramu twale ko ewe chipenso ko putoleru wake ko ewe ka koera anya gogotubuta gwako biboko ga gwibiroro wakole kwirende igonga ubuntu boke na bunkunyora ingiki school but very important abali no imobiru anda agento ali kumwancha buya isa ule ali kukwana lyo kegesongo agesongo ntwara kwa gasabu ye yoji kejutora ono tukuminga ngekwanera go anya gutukwanira igesongo
kumbe nero lenge mwalimu boronge nero tubegete biya igawa nike kusiwa ke kusitu ali goita ali mwe gote ali goche ke azima ta bana no che ke ya mo komente yemo na botu ali gosoma yo okay inse ko te because there is a kitabu ya nekire na alikire maybe we shall talk about it later ige ko kwana yo boroso unango kwana you will be surprised ringa amalieta ndi yege songo bona njeka na akini na chakanyanga ilitiri ndi agakwanirwa bamindu amini injira ri agakwanirwa tari erorire eri injira tukulikwana engabo zinjira ilitiri se ege songo nekiao okay so na botu asometi uwo ngakiende igokoranga nyasaye bwanjite tukabyoka kurwa sayi alright because ngaki nyinge kole skuru ake begende kiabere buna bone siri ajakire ramani mwata makuru skuru mwagenda gosomba magenegere chinduruche abantu bakurwanira bamura bali kwanya babera banene ake babugoria mata chinsara bagenda barwana mambia yo kuirana maybe mwatu mweke buse bono mochi kwomere nyomba skuru yeino because inchi arenge nyomba chi cement inchi cha permanent yes nige kwali go tumuna wata unga propriety mambi ayige ntokoleta ni ske ye ngombe kwa buli ske ye ngombe getonga gichi aya nundole teke buse nundoleta gintu gite mwomere skuru yeino abo twamenyete igo very simple like standard center akora mate yes kwa nginyoirio mwana moto asomutenere high school olenge very bright lakini taka kwandrege swali gosege songo ninga kiemo mwalimu computer kale ko pomekere chuki ngomutenga ona no umungaini ole lakini ni university ya mukangura agende muno kulige gosige daktari Piano. Tuirenge school ya secondary ngaigo asieto goje. Thank you. After primary, na koleta matemu CPE. No baba ya lingi CPE. Yes. Ava CPE Certificate of Primary Education. 1983. Kuruororo ngaita actually. Ekeroni tango gende secondary irubeli gacha ndo jina rangire tugo chinyamawa. Okay. Lakini my brother na leo yonkubwati ukurukunya mweya nera konyoru etire umwako yiyo umutangani ntarachi gokora inji era akarangirwo chitirio boys ono abayibuli saulia the economic level tu alingi ya ingense agankani ngenche ntukunyara kogenda babirigo nyamweyo le itirio na inchi ngende nyamawa andake chibesa nabo kirabe nchituka bakarikwezi ngangirole ekere nyamwe yasukake kuchi form 2 ngocha kuchaka form 1 etuke nga uli orasu kirasi nini nkairole wiki yemo lakini linairora na standard 7 ngirole bonyanja nayo ningete tumete nimbwate liruba ikamanya kutoka nga 844 yatanga sirunga ya chire system inye ya 844 tukamanya gotebunga bona abatuli standard 7 ntuli guchikogenda form 1 umwaka uri kubwati guika togende standard 8 tumayo chikogenda form 1 kumete gende gikangechi nkanyora bona mbali na bwete tayari abande kurwe mechi yaringe bya bachire secondary form 1 inche oyo ga iga na irolire ngamumuro mintera rasukake na andi ngubotali na irora busaigo umwako yuchuite busa inde standard 8 na andi kamanye kogenda form 1 igende gikangecha kaimuka nkarikwesha bayibuli bana bakanganjira ngenda nyango secondary so ngachaka form 1 nyango sona na tayari na chite ntabwati bikoroto erisoni yamona eri yunga mbali kwinyara bakatebona nya kwa mwire kogenda school secondary yenda ebona lakini ndende mba supported yonga swanyango secondary ingasoma form 1 form 2 ngakora matemtu ari kuruka KJC Kenya Junior Secondary Education ngaita amatemu aya gwatakiri ngekero kora kuru ya rambi kero gwetire ogende na nabukurangirwa chi school enene ono igo I had a chance na ndarangirwa chinyamawa ngende sameta ngende kadi notunga lakini besa nchi atoka propriety ikagera bono na nchi ngataka kogechi wande gatigawe ngakiba mintu kinaitete for standard 7 bakataka kuungirania na achire baka form 2 na andi netire na andi bono mbata gitiko ungira skuru nene ngakingokora ukolibobe
igatuka ngana n'ubwa matebwa n'ubwo kobere skuru nyanguso na arati kitendo cyo nayo matukuma keiga nge week nenje ngo batebe ngam ndongire skuru engi yarendeke na etire ekagera bono nachi nande kugenda nyanguso esekenderi nkaruoro ngaje skuru eguru kunyamisocho St Peters Nyamisocho Secondary School mixed secondary school iri bumacho gange na magina bono nona asomete gagu it is about 5 kilometers kurunka nkachaka gutara n'amaguru nkurunka nagenda Nyamisocho nasoma paka ngakuru bugima form 4 kuru Nyamisocho nandi patingia kuru Nyamisocho ngeta bono nkarangira ubuki high school iyire Rio Kindo High School Rio Kindo Boys High School lakini yasubu mabwe secondary igo ngasoma nero kabiri ngasoma Nyanguso nkanyora KCSE certificate ngagenda Nyamisocho ngasoma ororo o level nero ngeta nkarangira ubuki Rio Kindo High School. All right. Yes. Okay. Minero